Mienh muoz-doic aac, naaiv se benx da'nyeic norm clip, jiex daaih wuov norm clip yie doqc Tin Deic Douh da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'betv yiemc. Naaiv se yiem da'yietv zaang da'juov mingh taux 19 yiemc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mienh muoz-doic mangc liuz buatc hnangv norm dorngx horpc zuqc zorc nor, tengx jienv zorc, tengx jienv mbuox oc. Naaiv yiem da'juov yiemc, Tin-Hungh aengx gorngv, lungh ndiev nyei wuom oix zuqc gapv jienv yiem zunv yietc norm dorngx bun ndau cuotv daaih, ziouc za'gengh hnangv naaic. Da'10 yiemc, maiv maaih wuom nyei dorngx, Tin-Hungh heuc ndau. Wuom gapv zunv nyei dorngx ninh heuc koiv. Tin-Hungh buatc se longx nyei. 11 yiemc, Tin-Hungh aengx gorngv, ndau-beih oix zuqc cuotv miev cuotv ndiangx, se cuotv maaih nyim nyei lai-miev caux ziangh biouv maaih nyim nyei ndiangx, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv, ziouc za'gengh hnangv naaic. 12 yiemc, ndau cuotv miev se cuotv lai-miev maaih nyim ziux ganh nyei buonv, yaac cuotv ziangh biouv nyei ndiangx maaih nyim ziux ganh nyei buonv. Tin-Hungh buatc se longx nyei. 13 yiemc, maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'faam hnoi. 14 yiemc, Tin-Hungh gorngv, oix zuqc maaih njang yiem gu'nguaaic lungh bun nqoi lungh hnoi zanc caux lungh muonz zanc, yaac zoux jangx-hoc biux mengh hnoi, hnyangx caux gueix. 15 yiemc, naaiv deix njang oix zuqc yiem gu'nguaaic lungh ziux lungh ndiev njang, ziouc za'gengh maaih aqv. 16 yiemc, Tin-Hungh zeix cuotv i norm domh njang daaih. Hlo wuov norm ninh bun gunv lungh hnoi zanc, faix wuov norm gunv lungh muonz zanc. Ninh aengx zeix hleix cuotv daaih. 17 yiemc, ninh bun naaiv deix njang yiem wuov lungh ziux njang ga'ndiev ndau. 18 yiemc, gunv lungh hnoi, gunv lungh muonz, bun nqoi njang caux hmuangx. Tin-Hungh buatc se longx nyei. 19 yiemc, maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'feix hnoi.